Askikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia torneo kut'asur yant'äwinxa mä anatawkiw utjawayi. Universitario de Vinto tamaxa 4 gol 1-ruw Independiente Petrolero tamar atipt'awayi. Nayrir walaxa Universitario de Vinto tamatakiw purinxa. Kunatix Soleta jupaw 8 gol uchantanxa. Ukampirusa 13-ruxa Butter jupaw Independiente Petrolero tamatak gol uchantarakinxa. Ukhamipansa Vila jupaw 25-tar payir gol Universitario de Vinto tamatak uchantanxa. Payir pachanxa jank'akiw kimsir golax purinxa. Kunatix 47-ruxa Llano Montes jupaw gol uchantanxa. Ukat 87-ruxa Ndoutomo Koné jupaw pusir gol uchxarakinxa. Ukhamasinxa Universitario de Vinto tamaxa 13 puntunisaxa qhip qhipa chaqankaskakiwa. Ukat Independiente Petrolero tamaxa 16 puntunisaxa tunkir chaqankiwa. Jichhürux kimsa anatawinakaw utji. Nayrir anatawix 3 jayp'iruw qalltani. Always Ready tamaxa Guabirá tamampiwa Estadio Municipal del Alto tuqin anataskani. Ukat 6 jayp'uruxa Universitario de Sucre tamaxa Real Santa Cruz tamampiwa Estadio Olímpico Patria tuqin anataskani. Ukhamarakiwa 8 arumat 15-tanakaruxa Bolívar tamaxa Blooming tamampiwa Estadio Hernando Siles tuqin anataskani. Masarmax Copa Libertadores yant'äwinxa semifinales anatawiw utjawayi. Palmeiras tamaxa 2 golaruw Atlético Paranaense tamamp purapt'awayi. Ukhamasinxa Atlético Paranaense tamaxa tukuy anatawinkxiwa. Jichharmax Copa Libertadores yant'äwinxa semifinales anatawix utjarakiwa. Niyasa 8 arum chiktaniruxa Flamengo tamaxa Vélez Sarsfield tamampiwa Estadio Maracaná tuqin anataskani. Ukhamarakiw jichhanutakixa Copa Sudamericana yant'äwin semifinales anatawix utjaraki. Aka anatawix 8 arum chiktanirurakiw qalltani. Melgar tamaxa Independiente del Valle tamampiwa Estadio Monumental de la UNSA tuqin anataskani. RB Leipzig tamaxa Domenico Tedesco anatir irptiripar jaqsxiwa. Kunatixa Bundesliga yant'äwin jichhakamaxa 11 chaqankiwa. Ukat masüruxa Shakhtar Donetsk tamamp 4 gol 1-ruwa Champions League yant'äwin atipjayasinxa. Chelsea tamax ukhamarakiw anatir irptiripar jaqsxi. Kunatixa Premier League yant'äw janirakiw sum qalltkiti. Ukat masüruxa Champions League yant'äwin Dinamo de Zagreb tamampiw atipjayasiwayi. Jichhaxa yaqha anatir irptiriruw thaqhani. Masürux Europa tuqin Champions League yant'äwiw qalltawayi. Ukhamasinxa walja tamanakaw anatt'awayapxi. Niyasa E tamanxa Dinamo Zagreb tamaxa 1 gol 0-ruwa Chelsea tamar atipt'awayi. Ukat pachpa tamanxa RB Salzburg tamaxa 1 golaruw Milan tamamp purapt'awayi. G tamanxa Borussia Dortmund tamaxa 3 gol 0-ruw Copenhague tamar atipt'awayi. Ukat Sevilla tamaxa 4 gol 0-ruw Manchester City tamamp atipjayasiwayi. F taypi tamanxa Celtic tamaxa 3 gol 0-ruw Real Madrid tamamp atipjayasiwayi. Ukat RB Leipzig tamaxa 4 gol 1-ruwa Shakhtar Donetsk tamamp atipjayasiwayi. H tamanxa PSG tamaxa 2 gol 1-ruwa Juventus tamar atipawayi. Ukat Benfica tamaxa 2 gol 0-ruw Maccabi Haifa tamar atipawayaraki. Jichha jayp'utakix ukhamarakiw Champions League yant'äwin anatawinakax utjani. Niyas chika urut 45-tanakaruw anatawinakax qalltani. Kunatixa A tamanxa Ajax tamaxa Rangers tamampiw anataskani. Ukat pachpa tamanxa 3 jayp'uruxa Napoli tamaxa Liverpool tamampiw anatani. B tamanxa 3 jayp'uruw anatawinakax qalltani. Kunatixa Atlético de Madrid tamaxa Porto tamampiw anatani. Ukat pachpa pacharuxa Brujas tamaxa Bayer Leverkusen tamampiw anataskani. C tamankirinakaxa 3 jayp'ururakiw anatapxani. Niyasa Barcelona tamaxa Viktoria Pilsen tamampiw anatani. Ukat Inter de Milán tamaxa Bayern Múnich tamampiw anataskani. D taypinkir tamanakaxa ukhamarakiw pachpa pachar anatapxani. Niyasa Tottenham tamaxa Olympique Marsella tamampiw anataskani. Ukat Eintracht Frankfurt tamaxa Sporting de Lisboa tamampiw anatani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.